Kardom kadokawe Karbi ang long orat to anfan sami puthot nyali happy life nang litum malong kabang penapot ang litum apan Kardom bajir reklam Kardom litum nolom litum Karbi ang long tum kopi se kaching thur awar sai ke claim no ma tangte ilitum lang dam esta non pon sa mithang kaching thur awai sar sita mithek dam no lang ilitum un pulutang te ilitum Karbi ang long exam boards tame ilitum mithang Karbi ang long tum chelong thodoson te mesenji puson sinili nings tame mathabon lapenan parda kaningjit tang ason thak thak si department same ilitum Karbi ang long andar ke ilitum ke ong AC ke theklong dal si ilitum Karbi ang long department do sitame ilitum chewan thunang po puson si ilitum phan nilinang litum phan same chening ripajir lo kedam tang apor unhut penang an department sitame ilitum Karbi Akai tum sami dulo lapen hut penang an sitame Karbi tum sami bureng abar sai sami long dun lo kebon sami nono bangke kopilo protang te bureng abar sai sami ke jor pang hu la puson si dulo la son tak taksi penang an bang Akai tum sami Guwahati rong supi along pen sta penang an duplicate a certificate pen doctor duplicate a certificate ke nam pena jog doctor ke chepalong ala pen ke lawyer chepalong mate akaprek teacher la person awar sai same chepalong labang ke nili labang ke nili katogobe alam same chini lo penang anatum ke kopusono budangte MA BCom lapen ke low degree mate doctorate a certificate sami ke nam pena job boreng avar sai johang dun po lapen ke boreng avar sai sami ako ke nam dun thu la puson si ke om la sila puson ke nam atum ke do atum aphan ke boreng arpu pen sami bang khai tum Karbi ang long na claim tum phan sami in thanang ji pusini lichuning ripon lo ela puson pen a joksi penang an Karbi ang long sami police department forest department la pen ke teacher sitami la pen ke bill la pen ke ARO punon mate civil SDO punon la puson ke nam penang an sami theklong lo la pen la puson ke nam pena jog penang an pang Akai tum ilitum Karbi ang long ilitum Karbi ke claim nang jia tim si bang khai tum bang boreng abar sai nang claim dun bom la puson sin ilitum thek pon long lo la pen labang so boreng abar sai ke long pena jog ilitum Karbi Akai tum han kelang pon jikali te bon sami bang amithang jan Akai tum si kachelang pon la puson si thek pon thulong lo pon ni ning dup me alam lo labang ke elan chot tagali ilitum Karbi tum han ke head minister sami pon pe ilitum Assam state sarkar tum pen ajara minister sami pon pe tebon sami Ladakh ke election thur dunde pinabang sami EM ticket sami ilitum ke long pon la puson si ilitum thek pon long lo lasi ko anlo ne ilitum Karbi tum tangka maha ajoini pen ilitum arleng ke ticket ke jor pang hu longle ke jor pang hu boreng awar sai ke jor pang hu la puson si development pen amen pen poisa ke chupang lim la puson pen a joksi ilitum Karbi Akai tum people amopte ching thur ne delo mithang Akai phan chelang le
lape methang rong ru pokon chelang pon pe pen a choksi kivirana thusi litum makhai bang ke dam bom lo lapuson se litum thek pon long lo lasin akole tum chelang dam lo plotang te non het sitame non het jong stame penangan asar pimar bangke kopiloma asar pimar okor jang atum sami kopilo plotang te labang su android mobile ke dukok pen jok penangan social media long active pen jok penangan atum kopilo plotang te riso jang chingki tum sonsi penangan sar pimar sarmar tum sami chingki lo lapen penangan okor jang riso martum sami char active lo penangan riso mar okor jang tum sami naso pena joksi penangan ke charlie sami hengnu pontang lo penangan atum abange kopilo plotang te film long kilun ke kan lahai si interest chepado igrong lo depen ajhe ka tumbange kopilo plotang te ning chidok chehang alam si oveo don pen si paching barban oveo don alam si chingki che than pon rong lo lapen jogli tum kathek pon long kopilo te ke na hokabang ke penangan akor jang atum sami sarmara long dun lo dapen penangan ari sumartum sami sarpimar en pon lo labang ke nili sami theklong pon do penangan ari sumartum ta kopilo patang te madni pen kachikak tangar su mani kiti tang ke war tangar su sami la puson sami ke endo la puson sami ke chapari pangdon do la puson sami ke en pang do lapen ke penangan asar pimar atum okorjang atum sami tangka maha ameg kabuho mate ameg aluf ke dokok penajok penangan amithang apinan lapen amithang asomar pan chiti rock pen bang kapre kapinan along bang kapre kapiso long kitun bang kapre kapiso ke kondun mate ke van lapuson penangan sami theklong lo ko pilo pute lahai bang ke plangkari lahai bang ke ser rut lek lapen ke tangka maha kecho ke jun mane ke do ke thakaring mi lahai kari pena choksi penangan atum bang ke amithang asomar amithang apinan sami chiti rock tiklo lapen ke ajhe ka tumbang ke penangan korjang non sarpe marnon tum sami labangso ke plangkari labangso tangka kari ajok penangan tum ke oke vai sami chijor jor lo lapuson penangan ilitum sami thekon long lasilitum akarbi ang long sami aprang pen amsose akehing nu abang ke klang bom lo aprang litum chithandam lo putangte Nagaland mate Mizoram atum heng no nailo besa akam ke claim kangri kangkrang lahai akam sami aprang ke nagatum mizutum lapen kapre ka khayatum si ke paprang nailo pusami non bang chilang dam lo putangte ilitum Karbi tumbang si anso se aprang na thuli thujet la puson si litum thekpon long lo lake ko pane manghumi mi lapen ke kwane therak me mi alam talo penangan therak me mi alam bang ke lapon lo penangan korjang atum bang ke matha ke mesen atum bang ke mesen pen out dur mesen pen do bet thak vet lo te bon sami penangan korjang atum bang ke penando sami chikak dako lapen ke akapre anut kapre kapinso pen chingki chitong po tangka maha chohang po lapuson si kahing no sailang no choklem po lapuson atum pen lason atum sami penangan Akai padam atum sami penangan do lapen ke penangan sarmar atum sami ajhek tum ke korjang atum phan chingki po lapuson lapen akar korjang pon po mithang episode kok sita lapen ke penangan sarpi martum sami mithang episode kok sami kopilo butangte mithang episode do boy pit mithang penan do boy pit sami asomar do boy pit sami aku uthot hemrit kabuchi dam ji phan
pen kapre kapin so pen ke do thakrap je phansi ako penan pana phan ke chiti rok tikti sameni li ahok pen si nang than po je jonghele munitum ri pusami aprang ako pai kahing no koson mo ansu si sia kahing no long thurong ko da si batai si jong si penan ke dulu ma pulutang te lake akai ju jetting mate akai kang thim phano la bangke penan su sami chichini nang ji la bangke hok lo penan ke do bangke la bangke pisu ke ena bangke la bangke thithetik rengretik ikai dotik an ke dora penang sung du bahut boy hut stami chiti nang ni chewar nang ni po phanlo la pen ke aje ka tum ke pupu moment chimen vang sami moi tum le chitong thunang jing hon rappel lo nang la puduk sung non thi ji sita thi rappen nang reng ji sita reng rappen nang la pen ke duk sung sitami ki duk sung lewang suar hang sitami chak lun nang chipar pu nang la pusom si semi ke tang tang aprang riso kor jang hok ke la pusom semi tang tang po la pen ke koson lo penando po la pen ke akaprek bang bang ason gari to te scooty pen veklong phui long te mobile aplang ke thi do te ehem pokason te AC te fan te la puson aning ke hang RE rong po la pen ke la haning ke hang kar I pen a jok si ke plango pinso mane ke business ke do mane ke sakuri ke do mane ke dukan la pen ke mane ke tangka maha ke do la puson amoni da tum phansi ri rong tik tik lo aduso tum sitami athemane hidia kame klema bangela bangke in hanching lukungi pusi arni so on pusi la puson sipinang ana tum bangke ili tum do theglong lo ako chithandam parlo putangte ili tum karbiang long bangke siksidul stebon sami siksidul arlo angkang do tet pen office tami ili tum district council tum bangke siksidul rona bangke ateng dam depen mithang aning hanga lingpen ke dam pen a jok claim thap claim pru lo puson kaching thur amu lo pen amen pen ratum phan chong thui tap chong thui pru lo puson elitum thek ponong lo non stamilitum chini di phu along ke penang an sami langkang lumdu lahai atowar sami thu thek thelang lahai atowar thu jok plot je phansi over bridge mate flyover a bridge sami kim rong lo la puson si claim lo arum bang lang pa pleng thim nang ang song pen gari padam nang mo ching koi lo putang tha so lang long pa jang lob nang la puson si a jek tum bang ke matha rong da thek lo elitum chithandam apar plutang te council district council along stami ilitum Karbi Akai det nang ji la pen ke Karbi Akai det atum si chingwai pen si ilitum ajara son akam sami aprang athuken kam chejor nang ji la pen ke chejor un ji jong silitum council ang pong along jong si bang kaprega khai to kok lipulutang te bang kaprega khai jong si to kok lipulutang de bang akai kapreg la bang ke to war la bang ke nang khang dun vek ji keng kam chejor la bang ke nang khang dun vek ji la so lambang ke chichini mexico me ka to ko ve council ke do tum sami akapre ka chingthur nang ji our side do piglang la hai our side prang si claim paprang en nang lang la pen si an over bridge one jistame wanon la pen a phisi kopilo protang te airport selamon railway station ato war pong ji pong non example pawan ji pawan non lahaya fiansi kaching thur amu claim nang ji thang bak be kaching thur amu claim thabarat ke thang ali sami ave ilitum phan nonda flyover bridge ang ko la pen ge gari motor amuni datum
angsong na padam po lapen ko piali si dolang towar sami non bang ke koson lo aprang si towar bang si pathe chot nang lang penangan gari motor hai hu ka cheleng la an lo tang te chijang kroi la ilitum la hai bang claim the the pen thang ba be claim tap claim pulo bultang te ilitum adim sami kana hok lo la pen ke ilitum along ke la puan city sitami kalilang laan town sitami kalilang lapen ke lada ke thang company industry sami thang avilang thang bag be shopping marcos lahai market ahem lahai ka salam aret pen mute aprangsi company industry lahai salam data phile over bridge one jistami one ritu madung het ke do ladak dimapur rong sopi long sami ladak bang traffic sami police tum penangan sami do lapen ke arang letum gari kedam ke pacheleng sami penangan bilo laso pen an parts sami ladak letum adung het ke do dimapur town sami lan kelang me pi ke kali debon sami ladak het sita penangan ilitum thek on longji chips company do ice cream company do lapen ke kapre ka company lichi company lahai stami do lapson si company kum akathe muchat samila dak penang ando sami tum karbeng long ke lahai samila ana bila lapen ka arleng tum sami ke plang pikpi kalela thangbak bila bang khai tum bhan towar pachela je bhan sipam sen chok pulam chosi nili chini dam athemne litum khai ke kopilo blotang te penangan kachong dara tum si ong mu lapen ke in longer read lapen ke hiti lahai ke klema tum si ong mu tum goreng avar sai litum khai long dun lo pasame akhethe pik ke la an ke ave lapen ke aso sa ke long tum same kachipin dak pen jo thang da che paklang athai ve kaprek ime thang akhai tum pansami anso se goreng avar sai long polong pipo rapidun po la pusona ning ke ave mithang nu long lo te choklo la solar ni supu ka te ni supi long nang po laso ni supu ni supi apan ke pathe po alam ka ke pathe pen mo goreng avar sai sitami paklem po pula bangso asupi asupu ka chong hong sexy dang akhai goreng avar sai long lu thip la puson si li tum the gam long ilitum arleng ke the tum kopilo semi kitang ke aprangsi ilitum akhai tum phan kilang pu jibon sami lake rada phan kachong thui akam si klem rong lo ilitum ko an Karbi long department la an ke ong non ilitum Karbi khai tum la an ke charlie ke ong te bon sami horeng avar cyclong dun de pen job difu tana lom le lang dam lo tang de penang anatum ke charlie do pik sami otu tempo la hai si background lasi ilitum khai tum phan penang an ke horeng avar size tami ki pg phan la an council sort tum bang lambang ke ningar lo ke matha bench signang po busini li chini lo lasi la kadokobi alam ke than annili kadokobi me council sort of mentioning rilo bang ame thang ade do reb la son thak thak si ame thang ade do reb long ame thang ade da ame thang amunit akhaya phan chelang reb lo pen horeng war sai sami chipi reb lo la son thak thak si me thang adi ma khai long ke litum Karbi tum hi jan chelang reb nang po horeng avar sai sami chipi reb nang po la bang ke nilihin pen tuning rilo lasi la kadokobi alam ke thana an pen nona por uno hot nili la an lam ning je pen sing ton it kokpo nang litum phan sami kurbang thu pajiro iglo kelang atum ana phan sami choro par pilo la an sinili lam ton ik kokpo la pen bi kokpo kardon